Bi navê Xwedê mezin û dilovan guhdarên rêzdar silavên Xwedê li ser hingûmin xweşhal û bextewerên xelek ku dîge gehiştîn ev êk. Rêzdaran xweşhalên piştî meha Remezana pîroz di xelek ku dî ji bernamê rihêl gehiştîn ev wên rêzdar. Vê carê dê li ser babetekê dî û tewerekê dî ke axivîn bi wê kê ku zêdetir em bişên behsê eve tewerê giring bikin. Tewerê me yê vê carê li ser erkê misilmanî ye beramber birayê misilmanî. Li ser vê çendê dê çend xelekeka digel zor berêz Doktor Abdulheq Akreyî bîn mamostayê zankoyê. Doktor spas wextê xwe da me digel me da beşdar bî. Belê Guhdar Rêzdar li ser babetê vê carê me destnîşan kirî li ser erkê misilmanî beramber birayê xwe yê misilman çi erkek li ser êk û du heye. Anku takê misilman bo nimûne eger kurd bîtin takekê dî ke ereb bît, faris bît, kesekê dî yê biyanî tir bît bo nimûne lehceyeka dî tir wetanekê dî tir bîtin li ser çi êk û du anku çi wacibek çi erkek ser milêt êk û du heye. Kengî mirovê misilman ser birayê xwe xeyrê qewmiyeta xwe dirust e bihête bi cewab. Kengî dirust e anku wacib e bihête bi cewab. Li ser vê çendê û çend xelekekî dîke jî înşallah dê li ser ev tewereyê de dê beşdarî digel zor birêz Doktor Ebdulheqî bîn. Xeleka vê carekî me amaje pê kirî erkê misilmanî beramber birayê xwe yê misilman çi ye. Doktor dubare spas digel me de beşdarî. Doktor destpêkê kesekî misilman çi erkek beramber birayekî xwe yê misilman heye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Berî biçîne ser vê hindî diyar bikin ku dê çi erkek bisilmanî heye beramberî birayê xwe yê bisilman. Pêş de me divêtin em yanî vê hindî diyar keyn û eşkera bikin ku evêt ku însanî mirovî pêk ve girê didetin we ser wî esasey maf û erk bêne diyarkirin çend amilek in. Çend amilek in. Ev amilane yanî her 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 mujtemeyên beşeriyetê dikevin de heta ev rû yanî berçavê te tîne girtin û û ser wî esasey xelkekî erk û mafiyê dabeş kirî. Zimnî wan awamila ye amilê girêdana dînî yanî bîr û baweriya. Wextê kesanek xelkek pêk ve kom bûne ve ser hindik bîr û baweriya ev bîr û baweriya dê wan wan kin ev kombîne ve dê wan wan ket ku wan hindek erk û maf wacibat û hindek mafîş beramberî yek hebin. Her serdemê yanî hemû hemû pêxembera yanî hemû pêxembera û hemû ehlî baweriyekê ev tiştê hebû yanî ne qeziye bes Misilman in ku ku dibêjin misilman e erkê hê beramberî çi beramberî misilmanî yan ku mafê li serê ku du heyn belku ya eve ya berçav e lolî lolî mesîhiyetêş û lolî çê lolî yehûdiyetêş û lolî yê berî wanîş yanî mujteme yê dobeş bûyî heseb îstîcaba wî mujtemeî bû hinartiyê Xwedê bû mujtemekê bawer pêk yanî bawerdar yê îmandar û mujtemekê neçe ne îmandar. Fe Qur'an iş tekîd û terkî ser vê qadiyê kir yanî fermû innemel mu'minûne ixwe. İmandar çi ne? Biraytiyê kin û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûda xwe de fermûtin el muslimu exul muslimi an fermût el muslimu kullul muslimi alel muslimi muharremun exewanî nasîran. Birane piştevanê çi ne? Piştevanê yêkin. Fel dîf ayetê Qur'anê fermûdê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem diyar dibîtin ku bisilmanî erkê hey ser çi? Ser birayê xwe yê bisilman bi xedin nezer dîriş çi dîriş ciyawaziya wî ya ya îctîmaî yan ciyawaziya wî ya qewmî ya qewmî yan ciyawaziya wî ya ya heta ya şên bijîn ya niştîmanî ya rengî yanî ya şeklî ev ev ciyawaziya te yanî civak yan yan netewe yan niştîman yan reng yan cins heta cins hîç ferq û cudayê dirust naketin. Wek karîgeriyê yanî karîgeriyê wan wan erka de naket ew ê ku pêtivî ye bisilmanî. Pê re bît beramberî çi beramberî birê xwe yê misilman. Yanî baje yanî şên bijîn niştîman cida bin, dewlet cida bin, axê cida bît, axê cida bîtin. Madem bîr û bawer me xirvet kirine ve, tiviya em wan erka pê re bîn ewît ku diyar kirin. Doktor Kengef erke beramber ê ku du bine wacib yan ku bine erk ser milê wî. Belê. Bêşek yanî manê erk dişên dobeşkên bû du cûre erka. Hindek erkê teyn takê bisilman takê bisilman erke ser wî beramberî çi beramberî takê bisilman û heke hindek pê rabûn heke hindek pê rabûn dê guneh و tebiat dê ser yê dîke bisilmanê dîke rabîtin bijîne ferz kîfaya bijîne ferz kîfaya. Yanî bû nimûne cewabdana va selamê heke heke kesekî selamek kir yanî em behsî erkêt xas xas bikin exesil xusûs ferze ser birey yani ser bisilmanî cewaba selama wî bide te bi hekê bi tenê wî te ket nav cemaetekî do bîtin hindek ji wan cewabê bide neve dê guneh serî dike xira rabin teşmît el atis û îcabetü daî yanî bangawaske dawa wî biketin Heke çi mehzûrê şer'î nebin dîv de'wa wî biçîtin û we îttîba'ul cenaze û ev ev evane erkê çi ne erkê zêdê taybet in û wê çi ne yê dixwasin. Hindek erkê ji wan e ferdil eyn in yanî pê tîvê însan xaseten hindek haletê mueyen tîvê vî erkê pê re bîtin û hindek ji wan ferdil kîfaya ne yanî heke xelkekî bisilmana hindek bisilmana Vî erkê rabûn dê guneh ser misilmanî dike rabîtin û wekû selatul cenaze ye û wekû îhtîmam e vî kesê bisilman meselenî muhtac bîtî feqîr bît kev bîte di bertengiyê de yan belayek musîbetek ser hat bîtin neşît xwe li wê belayê musîbetê bîn te dirê ev xir erk in. Baş. Em dişîn bên behsî qediye ku dîke kên yanî hindek cûrê erkî dîke ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellemê diyar kirîn ew ku em sehkîne yani bisilmana wek çi wek wehde mutekamîle hemû bisilman yek cesed in hemû bisilman yek cesed in ev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellemê diyar kiriye fermûy el muslimu exel muslim Bisilman birê çi ye? Birê bisilmanî ye. La ev yani lêre ya واضح la yadlimu. No bî zulmê lê biket. Doktor yani wextê pêxemberê min silav ser bin ev mesaîle hebîne bû nimûne eger Musulmanê kêşek hebîtin yek deng bîne. Bêş yek deng bûyîne û serê ku du çûyîn û xemayê ku du helgirtî û lê nek nimûne behs kin yani mesela bêjîtin la yadlimhu ev hiç ev mewqifê te beramberî birê te Musulman hîç şiklekî tu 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 zûrdariyê lê nekî zûriyê lê nekî zulmê lê nekî wela yuslimu لا يسلمه زمان عربي تيتن يعني لا يتركه في ما في شيء أو في موقف يؤذى فيه. ناهل تبا بردست بردستا دا ناهل تبا موقفك دو كو أزيد بكتوي بل كو پشتواني ويا هارو كاري ويا. وعندك رواية ديك لا يحقره كربش لفنا ولا يخونه خيانتش اللي ناكتنو. أفا پیغمبر صلی الله علیه و وقت فرموتن لا يسلمه ها أفي معنوي جهنيتن قال كفتت نخوشي دا تفيا في أزيتي سركتن وفي نخوشي سركت. حديث قد كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرموتن تقولي كنجي دي, دي أف أركا. بنا واجب. إيه كنجي دي بيتا واجب أولا هكا سرتوكي بسلمان. أو سر بسلمان عموما أرك هم واجبا. بس كما قلت لك عندك بسلمان بيروبن دي قلنا سر عندكم روبن. بس كما ديت كسي بيرونو بيتن. همو دي بيتش بين همو دي بي گناهكار بين. هنگي دي تعيين بيتن إنسان بحسب إيمانه خو رابط بي أركي بيرابط دي طاقة خو دي شيانة خو دي بيتش بيت خو. لما پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرموتن انصر أخاك ظالما أو مظلوما. پشتوانه برای خو با چه ظالم بيت چه مظلوم بيت. قلت يا رسول الله هذا ننصره هذا ننصره حين يكون مظلوما. أبي دي پشتوانه بيبينون نصرته بيدين أكا چه بيتن؟ أكا مظلوم بيتن. با فكيف ننصره وهو ظالم؟ يعني أن ننصره ظالما. شو فرمي پیغمبر صلى الله عليه وسلم؟ فرمي تنهه عن ظلمه فيكون له نصرا. دي نهيوي كشي ظلمه أو ظلمه بكتن أول كأنه تنصرته إيده. إيه الحديث قد يجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرموتن هروكي بسيار إمام علي هو تيكرن قلت قلت پشتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم بری امر خود بکت وفات کردی. تشتک هلو پاش خو. Wetîqek destûrek ku ser biçin. Fermû gotî nexêr. Bes ev Qur'ana nebît. Ev Qur'ana nebîtin. Ve ma fi hadihi sahîfe. Ewek vê bû. Sahîfek vê bû, pirtûkek vê bû. Gotî çi tê de heye, çi tê de hatiye nivîsîn? Fermûy el eqlu. Yanî kesek bê destî kesekî bikujîtin. Bo dê dê xwîn kevîte serê, wî bi tenê pê çûne bît xwînê bide teve û bê destîş ev kuştina kirî. Fewacib e ser xizm û kes û karîtî hor û karî wî bikin. Ve fekakul esîrî. Fekakul esîrî yanî heke xsîrê bisilmana destê xeyrî bisilmana de bîtin, tiviya bête azad kirin. Her rêkeka hebîtin. Hedîsek gotî ke pitir diyar ket fermûtin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fukkul aniye. Ev emr e. Xsîrî destê kofira de nehên libe. Ev çika ve zelîlî bû ya tê de bû bisilmana xwe re ya tê de we et'imul cai'e got feqîrek dît çi bidenê xwarinê bidenê felêre bû me xir bû me vên tê diyar dibît erkê bisilmanî ser birê xwe yê bisilman ev ne piştevonê wî ye we naket zulm lê bête kirin Xiyanetê lê naketin. Xeşê lê naketin. Hesîdiyê pê de nabetin. Kerib beramberî wî niye. Naçîtin hecetekê bigerêtin. He? Wê hecetê bikete ew hind ku çi biket kerbekê beramberî bisilmanî wel bigirîtin. Ma'al esef yani hindek hindek têgeştina wan ya tesk e. Dixul mirovotiyê Bêbeş ken yanî îhsasa însaniyetê. Dixul îhsasa îmanê ya misilmanetiyê bêbeş ken bes mucerred kerbek ya dilê wan de da xwe pê mirtah bikin. Te bû çi kere beramberî welgirtiye ma ke êkî xirab bî digel te mefrûd xwe tu ve tu xwe ra qêrê êkî de çi bikey sozê dînî û sifir key û yanî tu xwe li însaniyetê bêxî û xwe tu li îmanê bêxî û îlâ axirî. Doktor yanî mirov neyê gunehkar e bo nimûne eger Serokkarekî xwe bisilman bû nimûne wekî tu amoje pê kirî zulma lê tite kirin. Mirovî pê çê bît horûkorî lê biketin. Bes horûkorî lê neketin. Wekî tu amoje pê kirî lewa nebû nimûne kerbek dilê mirovî de hebîtin. Mirov jî rê jî te ser da carek we dîke. Bi haleta de mirovê gunehkar niye. Bêşek. Guneh ne besî gunehkar e. Yanî Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekî fermûd her çend ev hedîse heta radekî yanî menawê ya dirust e ya sehîh e. Fermûd Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ma min imri'in muslimin yexzulu muslimen fi mewtinin tunteheku fihi irduhu ve yentaqasu fihi min hurmetihi illa xezelehu Allahu fi mewqifin yuhibbu fihi nasrateh. Niye bisilmanek et mewtinekî de et mewqifekî de bisilmanî hurmeta wî bête eşkandin, te'dayî lê bête kirin, namîsa wî lê te'dayî namîsa wî bête kirin. Ewî pê çi bît horokoriyê lê biket, pê çi bît piştevanê wî bît, ew rabî çi biketin? Ew rabîtin dîfaî lê neket. Bes dîfaî lê neket, paheke wî pê xweş bît. Dîfaî lê neket, Xwedê Teala dê wel wî ket ku ew jî mexzûl bît, bê bêkes bît, bê bêquwet bît wextê ku ew kevîte vî bertengê. Çunke dunya duwel. Yani ev ro hindekê dikevtîne bertengê de li bisilmanan sibe îhtîmale tu bikevî bertengê de xelkê te bikevî te qewmê te bikevî te bertengê de. Ve çend me em dil nexweşîn yani dilgiranîn wextê em dikevîne di nexweşiya de xelkek piştevanê me nebîtin. Wetovîş tîva me yani wextê xelkek kevte nexweşiya de em tîva piştevanê wan bîn. Em ê me bixwe pê xweş tîva me bixwe bi xeyrê xweş. Çunke hedîsa pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem fermûtin la yuminu ahadukum la yumin. Hetta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsihi. Te çi bi xwe divêt? Te divêt te piştevan hebin. Te divêt eziyet negehîte te. Te divêt xelk rehmê te dobet. Te divêt te rêza xwe hebîtin. Feîden îman niye ew kesê ku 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 ew ê bi xwe vêt bi xwe yê xweş birê xwe yê bisilman nevêtin. Elvan ew yani قضية يعني المسلم كالجسد الواحد إن اشتكى بيغمبر صلى الله عليه وسلم إن اشتكى عينه اشتكى كله وإن اشتكى رأسه اشتكى كله والحديث كده فرموتن مثل ترى المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم إيمان كبرايد بيجد أشهد أن لا إله إلا الله تشير بيجد أشهد أن لا إله إلا الله تفيانو محب پیغمبر صلى الله عليه وسلم ویش ویانو پیغمبر صلى الله عليه وسلم توی پێش نوێژات ڕۆژێکی داد کە ویشی پێش نوێژ ڕۆژێکی داد کەتن ئەرکانی بیر و باریە تە ئێکن یە تویش ئێکن وەنیە یعنی من یا پێ سەیرە ئەف تشتە خرتە کوم کەتە ڤە. Ew ê ku jiyana te ser rastiyê, bîr û bawerî te ser rastiyê, dîma wê te jî ser rastiyê û te mehebetek bû nebît û te taatufek bû nebît û te terahumek bû nebît her wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin kel cesedil wahid îze işteka udwan tedaa lehu sairul cesedi bisehri wel huma an el mu'minu lil mu'min kel bunyan yeşuddu ba'du ba'd. Ev axir hadîsê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem heke tu biçiye Qur'anê jî Qur'anê gelek gelek quristir behsê vê qadiyê vê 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 qadiyê kirî te xwazira bisilmanê ne nesredana wî ne horikariya wî ne piştevaniya wî ne viyana başiyê bû wî gelek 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 guneheka mezin ya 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 gêra wî û ya diyar kirî ya aşkera kirî. Kêşa Xezze û Mizgefta Qudsê çi peywendî bi min ve heye wek takê misilman yê Kurd? Zor car ev babeta tê de azirandin yanî bijne ew ereb in bo nimûne. Ew lewane ser kêşên Kurdan nehatine axiftin. Ew li dewletekê de wekî hindek kes dibêjin bo nimûne lewane rast hatine dagîrkirin. Bes erdeke lewane yê Filistîniyan nebîtin, yê Xezze nebîtin, yê Misilmanan nebîtin. Yanî zor car ev babete tête axiftin li ser kirin. Bes çi peywendî bi min ve heye wek misilman? Bele. Ewelen ev qadiyê qadiya Xezze û qadiya Qudsê. Em yanî me wek misilman îcar wek misilmanekê Kurd dibêjin waniye. Xezze ne misehna kêneyê dike. Ev qadiye qadiye silbê eqîda min e, îmanê min e, bîr û bariyê min e. Yanî qadiyek bît Qur'anê kelamê Xwedê Teala teterruq bikiribît û behs kiribît û pêxember Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem kiribîte beşek li îmana min û beşek li îbadetê min ku ez xwe pê nêzîkî Xwedê bikim و قبلة إيكيا بسلمان وبيتن ونفيشتي دو 500 نفيجا بن وشد الرحال بو بيت المقدس ومال خدي ومزقفتو پیغمبري بو چي جيدي كنينة يعني كانوا بيشت بسلمان الويري خربة بمنفا بمين نفا الويري طاعت خدي بكن خونيسيكي خدي بكن معراج مسر الرسول ومعراج الرسول سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. كلك أحداث التاريخي پیغمبر صلى الله عليه وسلم يتربط كرين قرآن يتربط كرين بيت المقدس با وپیغمبر صلى الله عليه وسلم يتربط كرين وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما. يعني افتشتخر يعني وقت مسحت كنيس سر كردكي بسلمان يكرد يا رابوي قدس مسجد الأقصى يا آزاد كري دسته خاش پرستا اوید کو فساد دو کری و اف مزگفته کریه جه حیواناتی و پیسیاتی حیوان کریه ناف دا خنزیر کریه ناف دا و انتهاک حرمات بسلمان و عرض و میسل بسلمان هاتینه کرن توی وقتی دا او رابویا اف مزگفته آزاد کریه صلاح الدین الایوبی الکردی کو سرکرده که بسلمان کرده و گل وی سرکردەی دەهان بەلکو سەدەهان سەرکردەی دیکەیت کورد وەکو مەڵەفەردین کو کبری کو نوکە هەبلێری و ناوی مەشهورە وەگەل گەلێکی دیکەی منطقمە حتی منطقمە یا ئۆکرێ و یا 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 چۆن ڕەخێت وێ چەند سەرکردێت کورد گەل سەڵاحەدینی دەبین و یعنی وانە بخەم گرتیە و تاریخەکە هویە یا بەرچۆف ئەوە خڕ يعني قرآن دهون آيات القرآن بحثي في قضية كان. ودلي رود كشيتن دلي بسلموني ربط كتب شبه بفيجي هيفا. وبيغمبرتي صلى الله عليه وسلم بجيتن صلاة في في الأقصى بخمسمائة صلاة. يعني معناه چیه؟ معناه بيتن إن بسلموني وإيمان دوري ربط كتشبه بفي جيفا وقت بيجي أرض الرباطة. الحديث پیغمبری صلى الله عليه وسلم. أفخر بيش تبرا لا يزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله. قالوا يا رسول الله أين هم؟ كيرنا فرمي في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. بيت المقدس شلون رخل بيت المقدس؟ بشتينجي ما كردوها ما سيخوكين ما الفلسطيني دهل صديق كردتين. الكرد. أو منطقة أو طبارة كردي تدا أو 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 شرارك وبها سببين ديكو أف انتفاضة درس بتفجر كوديك وأف عدونا يوم يوم مجرمانة. أفاكو كو احتلال تكتن دجي. Dijî bisilmana bi xev nazar eve Kurd e yan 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 Kurd niye. Ew mehela Şêx Cerrah mehela Şêx Cerrah 80 sadê li wê Kurd in. Kurd in yani ew in ew ku eslê xwe de serdemê Selahaddîn el Eyyubî ho çûne yani li cêr Kurdo çûne kirê çûne wêrê û wêrê do mezirîne. Şamê umumen yani ev ev Urdun e ev ev Quds e ev Lubnan e. Kurd bi zorî wî wextê belav bûn. Xwe îsbat kir. Kî bû sebebê wê hindê? Kurdo bete van cêya da û kete xelkê di van cêya û beşekir xeyratê di van cêya bin aydon her her îslam bû serkirdekê çi bû yê Kurd bû ku Selahedîn li çi ye? Selahedîn el Eyûbî ye. Fe eve xir çi geynîtin? Eve heke behsî îslamê bikeyn û eqîdê bikeyn û îmanê bikeyn. Tu însaniyet ti danê layekî. Wekî te gotî tewerek îhtîmala ser vî babeteyê bîtin qadî însan îhsasî bi însanî biketin. Erd erdê kê ye? Erdê bisilmana ye û xelkê Filistînê ye. Bisilman ve felle ve mixwe xwe Filistînê bes bisilman tê de nîne. Ha Mesîhî jî tê de. Mesîhî jî dilgiran e bi îhtîlala çê, bi îhtîlala ciya. Û ev rû muqawemet dikin Mesîhî digel bisilmana dijî çê, dijî îhtîlalê. Ew jî dinalin destê destê wan de. Ev erde erdê wan e. Bi qewa bi şer'ê Xwedê bi qewanînê çi? Bi qewanînê duwelî. Heta Umam el-Muttehide yanî. Her qewanînê tê bêjit erdekê dagir kiriye. Ev rû kesek bêt bû min ku ku ekî te kerem kirî kerbeka dîr kev bîte dilî da û an te sehbet bi xwe bi mêşkewî hol bîte kirin heqaiq bi hat bine veşartin û û heq batil nîşê da bîtin û ev e pêtivî ye ev kesane miraca xwe bikin. Hûn de kesî şê teyn zanin heq kî ye. A zanin bes ewane her serde wekî û serdemê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ki Qur'anê tethbît kirîn mewqifê wan û tescîl kirîn ev e hîç ev li wan in ew ê ku wextê bisilman kefne di bertengiyekê de di çi bêjin dibêjîtin En'am Allahu aleyye iz lem ekun me'ahum şehîda. Xwedê kerem gel min kir ku ez gel wan de nebûm. Heke bisilmana ser serfîroz bûn û nesrek dest xwe xist, di çi bêjin dibêjin xwezîya em gel wan de bîn de ev dest me kev bû. Fehindeka kerbeka hey dijî îslamê. Ev ez nas babê munafiqa de. Bêşek nîfaqa eqaîdî ye. Yani ev ku vî şikley lêk deneve û min min xwe qenaeta min ne şexsî ev ev xwe ev ne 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 qadiye îslam e. Ev ne hîç hest û taatuf digel însaniyetê jî niye. Çunke tu biçîka bibînî bêne kuştin, pîrejina bînî bêne kuştin, mal ser serê wan de bêne xwarê medenî pêşçavê wan. Û heta yani ez bêjim evaneş heta hest û atîfet gel netewê xweş niye. Rast nabêjin. Min min mulahaze kire ki tu mecbûrî bide min. Evê ku van tişta îtharet kin. Te qenaet te bît xir ewin evê ku malê heramê miletî zîkê wan da. Min mulahaze kir. Ewin evê bin dîwar. Ser hesêba maaşê min û xeyrî min xeyrî min pareyê çi diketin yê wel girît. Ew evê cahil hukmî li kê diket? Hukmî li mamostayê diketin û muteelîmî diket û têt hestê netewî ser min û ser miletê kurd difiroşîtin. Te etu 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 te netewatî şlorî niye. Ev kesane ne bira. Doktor ekserê wan evê ku Videoyek balav bî eyne Salahaddin yani zor qemîte jdîd bî mesela min kan Salahaddin û nav Facebookê de zor balav bî. Êgiş komenta kesekî meselê hel daxil ya kirê de min komentek wî dît. Gote bila yê rêk dava Salahaddinî anko neviyê Salahaddinî behsê Kurda dewletekê ava kin piştîngî dewlet Dîf wa çû. Ela esas dîf axnayê min xandiye ve. Filistîn biye rêgir ku Kurd nebine dewlet. Yani ev tiştê hû têne Dewleta dewleta Eyyubî dewleta Eyyubî dewleta muerrixa ke tu tu dîf tarîxê biçî dewleta Eyyubî dewleta ko Kurd bû û hukmiş ne bes Kurdistanê dikir hukmil Nîva pitir li alemê dikir. Alemê xirê, dinyayê. Nîva pitir hukm dewleta Eyûbî hukm lê dikir. Serkirdekê serkirdeya Selaheddîn li Kurdî. Û exleb qadetê wî û exleb ulemayê wî, exleb ulemayê wî em şarezayî ne. Çend ulemayê li vê menteqê yê çûne kêrê yê çûne wêrê gel îmamê gel gel serkirde Selaheddînî fetwaya Misrê ya keftiye destê wan da. Fetwa Misrê. Yanî aîlek binemoleke Menteqekê moronî ne lêre ne moronî ne Kurd in yet ev deşto berderişîne. Qudatê kê bûn qudatê Misrê bûn û qazî û muftiyê Selahedînî bûn. Ulemayê wî bûn bira Kurd bûn. Qadetê wî eskerî Kurd bûn. Ev. Kurdo rêve bû ev dewlet e. Kobro bijî dewleta Kurdî ne nexêr me dewleta Kurdî hebû. Bes ber xiyanetê ha ew xiyaneta Kurd Kurd xûb xûb xû dikene be hesodeta Kurdo gel ê ku du hey neparist ev dewlet bûne. Baş e pisyarek dê em keyn. Nexşê Kurdistanê Nexşê Kurdistanê Nexşê Kurdistanê yê mewcûd e nûke el nexşê Osmanî de mewcûd e. Mewcûd e. Yê ser nivîsî meqseda min ê nivîsî Kurdistan. Kurdistan pisyarek bi van evê ku vê qisê dikin. Kurdistan kengî parçe bû parçe parçe kirin. Kengî. Yani pisyar insan fikra xwe biketin yani ma واضح e Kurdistan kengî hate parçe parçe kir û kê Kurdistan parçe parçe kir. Brîtanya Kurdistan parçe parçe kir. Hindî ser serdest bindestê bisilmanan de bû û û û hindî bisilmanan hukm dikir Kurdistan xwe yek bû. Baş e doktor. Kurdistan û Kurda xwe hukm ji xwe dikir. Bes min du sê pirsyarekî dike jî bikim eke bi kurdî welam me bide eve. Her komenteka dîke ser ev babetê yê mesela Xezze û got bo nimûne İsraîl ya Xezze bordûman diketin. Biçîk li ferexê têne kuştin. Heman şekil de ew jî biçîka dikujin. Ew jî kertê dîke bo nimûne Tel Abîb û va ciha ya yê bordûman diketin ew jî biçîka dikujin. Yani zor car ev afnet te gotin. Yani çi ferqa vê heye û vê heye. Bele. Em dişên bijîn qediya ku kuştina biçîka wek yani şerîetê me gel daniye bi çi şekilekî jin ew ku şerî neket biçîk evêt ku ehlê şerî nebin evêt ku taetê xwe dikin û îbadetê xwe dikin yê çi nîne yê tu hindî nîne ku ku bêne kuştin an bibine hedef bo çê bibine hedef bo bo şerî. İsraîl hîç la yerqubune fî mu'minîn îllen wela zîmme. Ew wane ceraîmê wan yê yê ser do çûyîn ew ferqê nakin no beyna medenî û no beyna xeyrî medenî û biçîk û jin û we îla axirî. Burûnî. Heke em bîne loyê dîke loyê dîke hev şiklekê hebîtin heqê wan e dîfaê çi bikin? Dîfaê ji xwe bikin. Zimnî wan dîfaê ew e di bûrdûman ketin bî cihê ew cihê ku ew tê de. Waniye? Me'lûme ya me'lûme taqatê wan yêt mehdûd in, qudratê wan yêt mehdûd in. Aya qesden manê manê dijminî ji bajarê hey. Waniye bajar emana wî û û rehata wî bajarê û ez bo bit quweta kê ne? Quweta dijminî ne. Heke yê beramber ku bêjin Xezewî ne. Waniye muqaweme ye. Heke xwe îthbat nekir ku hing çitof emana min têk den ez sotif min min taqetê teyîn û şiyanê teyîn ez emana got têk dem. Eve ma noket dijmin miraceê biketin û paş bişteve. Eve noqtek. Noqta duyê evane yani vane kesê xwe dikirîne sitr. Yani واضح e İsrail bi aşkirî şerê vane noketin. Pisyorekê dikeyn. Tişta şerê berrî heta nûke biryar nede şerê berrî bike. Em neçine babetê siyasî. Bes babetê şerê. Noşte şerê berrî çünkü ew zanîtin şerê berrî dê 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 muqaweme kibîte beramberî çi kebîte beramberî îhtîlalê ceyşî. Fe ew dê misteheq bin bêne kuştin û bêne girtin ew ê ku şerî dikin û te'doyê dikin. Ew ê ku te'doyê dikin. Fe ber vê çendî şerê berrî noket belku dê hîlte ve vê hindê we û min boriya hey heke Muqawema viya bû medeniya bikujin ma ciyê nav wan da. Waniye? Ciyê nav me dîtî mesela dehsek dihête kirin bes bû cindiya dihête kirin. Te'do ê mesela dê dê muqawemekê te kirin dijî cindiyekê nav daxilê çê nav daxilê Filistînê da. Bes me nedîtiye kes biçîtin kê bikujîtin çêt medeniyekê a min bikujît. Eve kê lê pavîne derê wan lê pavîne derê ew mustewtinê de xasib Ew ê ku piştevanî çi bin? Piştevanî eskerî min xir museleh in. Em zanîn nûke exlebê mustewtina çi ne? Museleh in. Û ev e xeyrê delîl e ku eno ewîş çi ne? Ewîş medenî ne belku ewîş şerî gelkî dikin. Gel gel cêşî dikin dijî bisilman. Wext dûmayî got bes bi kurtî. Yanî êk ji kesekê dîkir ez xwe meclisekî de rûniştî bîm got ma bo çi yanî bo nimûne Xezze û Felestîn bo nimûne nahêtin xwe radestî Îsraîlê biketin. Ew hukmî lê biketin û hukmekî adilîş lê biketin. Bo çi em îş xwe radestî Tirkiye nakeyin û Iraqê nakeyin hukmî li me bikin hukmî li me bikin û hukmekî adil kin. Ma comêro şer wed gotî gotî Kurdo bila bila erdê xwe nebît bila hukmî ji xwe nekin. Bila xwe radest kin. Hindek kes bêhne kuştin, hindek genc bêhne kuştin. Kurdo çend çend şehîd dan. Bî mirûr zemen. Bo bo xwe teslîmî ned bi rejîma. Rejîma Iraqê nedikir. Bi bi feteratiya muteaqime ez behsê rejîma Saddamî nakim tenê ev ku cerîme kirî. Berî wî şeva Ahmed Hesen Bekir kelime durust niye. Nexêr bêşek bêşek her kesekî yê azad e ku ew yê azad bî ser ser erdê xwe zimanê wî azad bîtin bîr û bawerî wî çi bin bîr û bawerî azad bin ev xweş bi xwe hukmê ji xwe bikete ve. Doktor ev kesê dijî vê meselê dijî vê meselê rastin manê her komentekê bî ku meselek biçîktirîn jî koment û laykek el bi postekê yanî çend gunehkar in kurdî. Kurt û muxtesar her kesekî viyan û vana hebîtin و pêxweş bî devê ku serî bisilmanan têtin ew biro lîmona xwe bitirsît. Ew yani pêxweş bît. Lîmonê derkeftiye ve bê şek. Yani ez vê qisê mes'ûlim îş. Pêxweş bî devê serî bisilmanan têtin ku têne kuştin û viyana kafira û ciya hebîtin bi vî şiklê evê ku eve dikin eve ne îmandar e. Emma yani Hindek axiftin biketin an cehl ne ne an an qenaa û an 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 yani bijin em bijin ila men ukriha ve qalbuhu mutmainun bil iman lakin men şeraha bil kufri sadran yani lem yeşrah bil kufri sadran belku kobroy têgeşnoyiya wata ve yê cahil e nexwe hej bisilmanan diker pê nexweş ev serê bisilmanan bibîtin her ciyekî dîke hebît yan pê nexweş ev serê her kesekî hebît zulm zulm û xedir li bête kirin ev em dibî hindek bes hindek melumatê tu yê tarîxî xeletiya keftiye tê de rêşa wa keftiye serê ev e pê TV muracaa xwe biket pê TV dîfçûnekî biket pê TV vexwe nudriz bo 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 ehdatha biketin û heta radekî gunehkar e çunke yê li heqîqetê nagerêt yan yê xwe fêre heqîqet yan yê xwe tê nagehîn tilçê الحقيقة. زور سپاس دکتۆر. سەرچاوە ساوی سەیدا. زور سپاس بۆ زۆر بەڕێز دکتۆر عەبدولحەق ئاکرەی مامۆستای زانکۆی و پێشنوێژ و وتارخوێن سپاسیاتە دکەین دکتۆر کەلمە دە بەرهەمێ. گوهدارن ڕێزدار ڤێرێ هاتینە دوماهیکە ئەڤێ خەلەکێ لەسەر ئەرکی مسلمانی بەرامبەر برای خۆی مسلمان تا خەلەک دی و بەرنامەیەکی دی و تەوەرەکی دیکە بگەینە فێک بخاتڕانکو.